2016 чылның салтарлары хоостыра Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университеті Россияның иң артых вузтарының санына кирілген. Аның студенттеріне тирең пілістер аларға прай оңдайлар пар. Пӱӱнгі кӱнде ХГУ аймах пасха специалисттерні тимнепче. Чоохтирға кирек, ХГУ-да ӱгредігліг, істезігліг тоғыстар тӱзімніг апарылчалар. Іди чыл сай университетте Катановтың хығырығлары иртче. Прай институттар паза колледжтер наука кӱннерінде араласчалар. Филология паза культуралар палғалызынҷа институттың хакас кафедразының тоғынҷылары паза істезіг тоғыстарын апарчатхан студенттер наука кӱннеріне ідӧк улуғ тимненіс апарып, алғым программа тимнепчелер. Чыл сай піс Катанов хығырығларында хакас тілінің пазылған студенттернің паза ӱгренҷілернің наука тоғыстарын сығарчабыс. Пістің кафедра, ол чалғыс ла кафедра, хайда, ниме, наука тоғыстары хакас тілінең пазылча, наука стилін піс тилітчебіс ол оңдайнаң. Ӧӧнінде пістің кибірлі секциялар иртче хакас тіліне чарыдылған, хакас тілінің сурығларына чарыдылған, хакас литературазы алынча паза фольклор сурығлары алынча, ікінҷі секция пол парча. Ӱзінҷізі, ол пістің магистранттарыбыс паза аспиранттарыбыс, ӱнетін, ниме, ӱгретчілер алнында, комиссия, ниме, алнында, ниме, чоох тутчалар, постарының пӧзік пілістерін кӧзідіп. И пӱӱл тӧртінҷі секциязы тӧстел парған, ол хакас методиказына, культуразына ӱгретер сурығларны ӱзӱрчеткен, ниме, секция тӧстел парған. Паза наука секцияларының пасха пістің иртер улуғ мероприятие, ол ӱгренҷілернің наука-практикалығ конференциязы. Ол ӱгредіг паза наука министерствозының пірге иртірілче, кафедраның 75 чазы толча, піс аны, ниме, таныхтап, республика синінде ол иртче. Піс аны ікінҷі чыл иртірчебіс. Ӱгренҷілерні наука тоғызына кӧніктірерге, аның тадин, ниме, пілдірерге палаларға, ӱгретчілерге полызарға, ол саринаң, наука саринаң, ниме, тоғыстар апарарға, хакас тілінің наука стилін тилідерге, пістің тоғызыбысты, кафедраны пілзіннер, и кӧңнілері чарып, пісер, аның соонаң ӱгренерге кірзіннер. Паза студенттер постарының кӧнігістерін, пілістерін олимпиадада сынахтапчалар. Ол ідӧк кибірге кір парған, ол иртче кічіг курстағы студенттер аразында и паза улуғ курстар алынча удур-тӧдір марығласчалар. Ну, ідӧк ол салыхтарлар хоостыра піс кӧрчебіс, ниме, майда пістің Тағлығ Алтайда чыл сай Россия синіндегі олимпиада иртче тӱрк тіллерінҷе. Андар таластырығ ідӧк кӧрчебіс иң артых студенттерні, кемнерні ызарға чарир, тимнирге анаң, ниме, ол нимеге, марығға тимнирге. Аннаңар вот мындағ программа пістің пӱӱлгі чыл кӧріл парған. Пӱӱл наука кӱннері 26-ҷы хати иртчелер. Чылдаң чылға Катановтың хығырығлары ӧсче, тиліпче. Кафедрада пістің семинарлар иртче, ниме, хакас тілінің паза литературазының, ниме, сурығлары тіп. Анда ӱгретчілер, пістің кафедрадағы ӱгретчілер, ну, учёныйлар, паза, ниме, магистранттар, аспиранттар чоох тутчалар. Постарының істезіп алған хайдағ-да хынығ ниме, таап алған нимелерінең ӱлесчелер. Ну, уғаа хынығ ідӧк, мин сағынчам, тӱзімніг ол семинар тоғынча ниме. Вот, ӧӧнінде піс наука чидіглерібісті анда ӱлезіп, анда чарытчабыс. Хакас тілін тилідеріне улуғ хозым итчеткен матырлар пір орында турбин, алнынзар ла парарға кӱстенчелер. Аймах проекттер пастыра істезіг тоғыстарын тӱзімніг апарчалар. Кӧп, ниме, хынығ пілдірче студенттерге ол чонның чуртазының палғалыстыра, ниме, киртінізінің палғалыстыра істезіглер апарарға. Андағ проектный тоғыстар піс халғанҷы туста кирчебіс, хакас чонының чурт оңдайлары паза аның палғалыстығ сӧстер, кӧзідімге алза, андағ тема. Аның хоостыра проект тимнепче студент, то есть ол юртының макеті полар тіріге, аның, ниме, компьютерный макеті полар, и тіл саринаң істезіглері полар, и этнография сурығлары андох хоза. Ну, вот мындағ килкім, ниме, комплексный істезіглер студенттерге ол хынығ пілдірче. Халғанҷы туста мин кӧрчем, секциялар сині тӱспинче. Олар хозылчалар, и пу, ниме, кӧстегні піс ал полғабыс культураны тілнең хапсыра, литературанаң хапсыра апарарға. Ну, мин сағынчам, ол кибірге кір парар, аннаңар, ниме, ікінҷілес чоғыл. Хакас филология кафедразы амғы туста бакалаврларны, магистрлерні паза аспиранттарны тимнепче. Оларның анаң андар парҷаң чоллары кӧп. Бакалавриат тоосхан студент хайдағ даа магистратура пос кӧңнінең парарға чарир оңдайлығ. Ол уғаа азых чол, чахсы чол, мин сағынчам. Аннаңар, ну, пол парған аның, ниме, хакас тілінің, историяның диплом алып алды ол. Пістің ікі профильліг, аннаңар мин ікі, ниме, квалификациялығ пол парды, я, студент. Анаң андар ол сағынча юридический мағаа пілістер читпинче, алай англия тілін ӱгренерҷік, хыдат тілін ӱгренерҷікпін, психологияға парарҷыхпын. Ниме, алай ба олған садынаң, ну, вот, хайдағ даа кӧстегҷе, оларға, ниме, магистратура кірерге оңдайлары азых. Олох туста пістің магистратурабыс, ниме, мында олар уже кӧп тус хоратчалар наука саринаң нимедерге. Магистратураны иптіг тоозыпса, чалтырама тоозыпсалар, постарын пілістерін кӧзіт пирзелер, аспирантура. Ідӧк аспирантура, ниме, Новосибирскте ӱгренчелер пістің тоосхан студенттер. Пӧзік ӱгредігліг кізінің анаң андар ӱзерге наука саринҷа, алай карьера саринҷа ӱзерге сағынчатса, хайдағ даа нимезер парарға, ниме, постарының кӧңнілері ле полза, оңдайлары пӧзік полза, анда вот, ниме, андағ пістің образование андағ оңдайлар пирче. Студенттер пос кӧңнінең істезіглер апарып, постарының темаларын хада ӱгренчеткен арғыстарына кӧзітчелер паза олох туста марығласчалар, кем не артых пол парарына. Чиңісчілерге хоза оңдайлар азылча: статьяларын сығарарға, алай ба сыйыхтығ орыннығ дипломнар алзалар, стипендия хоза тӧлелче паза ағаа хоза иң артыхтарына паза ӧткіннеріне Хызылчар городсар чыл пазына тикке пар килерге сыйыхтығ чорыхтар пирілчелер. Студенттерге анаң даа пасха кӧп чоллар азылча. Кристина Кичеева институтсар 2009 чылда кірген, 5 чыл маңнаныстығ ӱгреніп, ӱгредиин магистратурада узаратхан, амды ол аспирантурада ӱгренче. Мині аспирантуразар кірерге чӧптеннер минің ӱгретчілерім. Аспирантурада ікінҷі курста ӱгренчем. Наука істезігліг доклад иткем ікінҷі курста ӱгренчеткенде. Чыл сай Катанов хығырығларында аралазып, орыннарға турысхам. Халғанҷы курстаң даа, чарир таныхтирға, пастағы орыннарға турысхам пістің секцияда, ол хакас тілінің секцияларында араласхам. Іди минің пастағы статьям сыххан Катанов хығырығларының материалларында. Анаң пасха мин наука-практикалығ конференцияларда араласхам. Пістің республика синіндегі, чоннар аразындағы синінде, ол пасха даа городтарда, Новосибирскте, анда ікінҷі орынға турысхам, Кемеровода араласхам, ідӧк чоннар аразындағы синінде мероприятие полған. Хызылчарда наука-практикалығ семинар ирткен, анда аралазарға ӱлӱс тӱскен ох. Кристинаның чуртазы, тоғызы хакас тілінең пик палғалыс парған. Пос тілін ӧтіре пілчеткен кізі істезіг тоғыстарын тӱзімніг апарча. Мині наука тоғыстарына, я, тартхан Ингель Львовна Кызласова, ол минің пастағы наука устағҷызым полча. Уғаа тӱзімніг полған, позымның курсовой тоғызымны пазағы сала ой пілдірген пасхаларынаң теңнестірзе, я. Анаң андар дипломный тоғызымны пазарға ідӧк уғаа туза полған, ол минің аймах пасха наука марығларында араласханы. хайда мин курсовой тоғыстарны, дипломный тоғыстарны арачылаам, ол наука устағҷызы полған Лариса Ильинична Чебодаева. Ол мині ідӧк кӧп ниме ӱгрет салған. Лариса Ильиничнанаң хада піс хакас тілінің поселоктары темаҷа статьяларға чарытхабыс. Магистратурада олох теманы анаң андар узаратхам, тиліткем ол теманы. Лариса Ильинична Чебодаева кӱстіг устағҷы полған. Ол хакас чонның чииттерін ӧскіреріне кӧп кӱс салған. Сағамғы даа туста кӱстіг, пай пілістіг, ырах кӧрістіг ӱгретчі студенттерге тирең пілістер пирче. Аның холында ӱгренген студенттер аның чолын пасчалар. Лариса Ильинична айтыс пілбин, пос тузынаң санаспин тоғыс апарчатхан сымдах ӱгретчі ӱгренҷілерге паза студенттерге учебниктер паза ӱгредіг пособиелерін тимнепче. Амды тізең аспирантурада мин «Функциональная семантическая категория темпоральности в хакасском языке» теманы Инга Людовичевна Кызласованың устаанынаң пасчам, ол темаҷа тоғын парчам. Республика, региональный синінде, чоннар аразындағы синіндегі конференцияда аралазар, ол прай аспиранттарға чол азых, прай даа наукалығ, научный журналларда аспиранттарға тикке пирілче статьяларны сығарарға. Ӱс статья пар аймах пасха синніг журналларда. Пірінҷі синніг журналда ол ікі минің статья сых парған, ол «Актуальные проблемы языка и журналистика» конференцияда аралазып, паза Тыва грантының хоздоговоры хоостыра піс Инга Людовичевнаның устаанынаң грантта араласхабыс. Ол гранттың темазы «Время в языковой картине мира тувинцев и хакасов». Ол грант хоостыра вак синніг статья сых парған минің. Ол «Филологические науки. Вопросы теории и практики» журналда сых парған. Аспирантура тоозып, сағынчам, ну, ӱгретчі чолынҷа парарға. Инга Людовиковна чапчаң тоғыс апарчатхан чиит устағҷы чӧпсінче науказар тартылчатхан студенттернің саны хозылчатханына. Чайаачы устағҷы студенттернің устарын таптап, пілістерін алғыдып одырарға кӱстенче. Чииттер ӧскірерге кирек. Аннаңар мин пістің устағ-пастағның аспирантураға пістің, хайди тирге, кӧп-кӧп-кӧп направление же, и орыс тілі, и англия тілі, и литературалар аймах пасха. Аспирантуралар пістің тілнің, ниме, филологияның палғалыстығы кӧп, че тикке ӱгренҷең орыннар пірееде пірее чыл пір ле полча, алай пирілбинче бе. Но, ниме, мин ӱнетін сурынғам пістің кафедраға пирерге, піс, ниме, чииттерні тимнепчебіс, пеер кафедразар ӱнетін алҷаң чииттерні. Ир кізілер кирек піске кафедразар. 2 чыл мының алнында тоосхан, ниме, магистрант Таскараков Ринат, ол хызыл дипломға тоосхан. Ниме, пазох чӧптепчебіс аспирантура кіріп, анаң андар, ниме, пістің тоғысты халар ӱчӱн. Тігі чыл кірген Женя Фрузеров, магистратураны ол чахсы тоос алған. Кӧңні азых, пістің чонға полызарға сағынча. Ну, вот ол пос кӧңнінең аспирантура кірген, ниме, сағам армияға парыбысхан, академическийде. Но мин сағынчам, айланза, аның кӧңні сайбалбас и анаң андар ӱгренер. Кичеева Кристина, піс аны, ниме, тикке ӱгренерге киріп алғабыс, ол позының маңнаныстығ кӧзітче, минің хада килкім грантта араласча, піс аның хада, ниме, ол темазын 2 чылға тоос аларға кирекпіс. Темазы аның туснаң палғалыстығ, прай сӧстерні істезерге, иделіс формаларын істезерге. И хайди-да уғаа чахсы киліс парған, піс аның Туваның заявказы хоостыра ахчаға тоғынғабыс, ол теманы чылдырыбысхабыс, чахсы иде чылдырыбысхабыс. Ам тізең, ӱлӱс тӱскен піске килкім грант, Москва пирчеткен грантты утып аларға, уғаа кӧп ахчаға. И, ниме, піс аны, ол ахчаны, ниме, чылтырама тоғыныбызарға кирекпіс. Пу чыл ӱс студент аспирантура кірерге пӧгінче, пірсі Тувадаң, пістің магистратураны тоосча. Тоже пос кӧңнінең кірерге итче, грант тоғызында араласхан, наука тоғызын, істесчең тоғыстарны пілче. мин аны аларбын, ол минің холыма кірче. Анаң андар ол Ринат Аскараков килзе, аны ал поларбын. И паза пір чыл мының алнында тоосхан, ниме, Куйбышев школазында ӱгретчі полча Чепокчинова Мария. Прай ол ӱс выпускник килзе, анда даа минің аспиранттарым хозыл парарға итче. Позы даа ол пілізін сыбыра алғытча, килкім наука кіннерінең пик палғалыс тутча. Мин анда ӱнетін чылдаң чӧрчем, оларның конференцияларында араласчам. Мині танызыннар, ам пӱӱл Кристинаны хада апарам, минің аспиранттарым, магистранттарымны танызыннар, кӧрзіннер, хайди піс позыбыс тоғынчабыс, хомай нимес тоғыстарны кӱстенчебіс сығарарға, кӱстіг арах, то есть улуғ туста пістің хакас чонның тоғын полчатхан синнерін кӧзітче поларбыс, мин сағынчам, аннаңар, ниме, пӱӱлнің сығара мин Москвада Россия тюркологтарының комитеті пар, тӧстел парған, анда иң тюрк чоннарының иң ӧткіннерін кир салғаннар. И пӱӱлдең сығара мин ол комитеттің кізізі полчам, члені полчам. Мин ідӧк Москвада чӧріп, позымның искіримні пиргем пасха тюрктарның алнында. Но мин сағынчам, что, ниме, пасхаларның хыринда хомай кӧрінмебіс, ниме, и андағ килкім научный, наука центрлерінің кіннерінең палғалыс хайди даа тударға кирек, посты кӧзідерге кирек, и анда даа, мин сағынчам, чоллар азыл полдырар. Хакас хазна университеті республиканың ӱгредіг учреждениелеріне чыл сай хакас тілі паза литература ӱгретчілерін тимнепче. Институт тоосхан соонаң оол-хыстар школаларда істен парчалар. Хай пірелері ӱгредіглерін магистратура кіріп узаратчалар. Тоғыс чолын наа ла пастапчатхан чиит ӱгретчі Наталья Сергеевна Манчилаева сағамғы туста ӱгредиин магистратурада узаратча. Национальный гимназияда тоғынчам Катановтың адынаң. Пизінҷі класстарда апарчам А, Б, В класстарны паза тоғызынҷы А, Б, В класстарны ідӧк апарчам. Пастағызын уғаа сидік мағаа полған посты олғаннар алнында чахсы тударға, паза таныбас палаларнаң хада тіл алызып аларға чахсы. Улуғ олғаннарнаң хада тоғызынҷы класстарда олар саңай пасха хылыхтығлар, мин оларны кічігдең ала, пизінҷі класстаң ала ӱгретпеем, аннаңар хылыхтарын хомай пілгем. Че амғы тусха читіре кӧмес тіл алысчабыс. Сағам ол ідӧк ӱгренҷілерін істезіг тоғыстарына кӧніктір парча. Мин пір ле пала алып алғам, мағаа ол чидер, мин сағынчам, пір паланы кӧдіріп аларға. Аның ады Барашкова Аима, ол тоғызынҷы В класснаң хызыҷах, уғаа хыйға хызыҷах. Аннаңар піс алып алғабыс тема топонимика, Ясина аалның топонимиказын. Наталья Сергеевна студент тузында Катановтың хығырығларында пір ле хати араласпаан. Пизінҷі курста пастағы орын алғам, мағаа уғаа ӧріністіг полған. Аның алнында ӱзінҷі курста ідӧк араласхам. Пастағы курстаң сығара минің наука устағҷым Скоракова Наталья Николаевна полған, ол мині пизінҷі курсха читіре ідӧк устағҷым полған. Че амғы тусха читіре магистратурада пастағы курста ол ідӧк минің устағҷым халған. Улуғ теманы артыс салғабыс. Че аны анаң андар узаратчабыс, ол анаң андар улуғ полар. Пасха-пасха минің темам ол Саян-Алтай поэзиязында чахайах омазы, уғаа мағаа килістіре тирге чарир тема, кӧңніме кірче поэзия. И амғы туста пістің ол теманы піс анаң андар кӧрербіс. Науказар тартылазар ба, ол чолҷа парарзар ба, алай ба ӱгретчі полып школада тоғынарзар ба? Мин аннаңар піди сыннаң чоохтаза, алнынза тың кӧрбеем. Амғы пастағы 3 чылға мин ӱгретчі поларға сағынчам, анаң андар аттестация чахсы иртіп алза, анзын анда кӧрінер. Наталья Сергеевнаның чарылыс парбас ӧӧрезі Светлана Михайловна Сагалакова ідӧк Ағбандағы национальный гимназия-интерната хакас тілі ӱгретчізі полча. Ол ідӧк ӱгредиин магистратурада узаратча. 17 чылда мин хакас пӧлиин тоосхам, амды хакас гимназиязар тоғысха кіргем. Пастағы чыл анда тоғын парчам, тоғыс чахсы парча, кӧңніме кірче. Алтынҷы класстар анда ӱс класс минің, и тоғызынҷы класстар анда ідӧк ӱс класс. Тоғыста сидікстер улуғ класстар пирген ӱчӱн. Мағаа алтынҷы класстар мыннаң анда тоғынарға сидік пірдее ниме чоғыл, а тоғыс класс олар улуғлар, оларда пасха кізі ӱгреткен, сала оларнаңар пілдірче. Ӱгренчелер, алтынҷы класстар хынчалар, кӧзітчелер, ӱгренчелер, ибдегі тоғыс ит килчелер, аны улуғ предмет чіли санапчалар. Тоғызынҷы класстар олар кӧп хайығ салчалар ам ГИА-ларға, ағаа тимненчелер, но хакас тілін ідӧк чӧрчелер, чахсы тоғын парчалар. Светлана Михайловна институтта пӧзік чидіглерге читіп ӱгренген, істезіг тоғыстарынаң кӧп айғасхан. Ӱзінҷі курс анда курсовой тоғыстаң сығара Катановский хығырығларда араласхабыс. Тӧртінҷі курс, пизінҷі олимпиадалары иртірілҷең, пастағы курстаң ала олимпиадаларда араласчаңзым. Анаң ікінҷі, пастағы курс тоосханда, парғаннар пісті кӧрерге Тыва чиріндер, анда чӧргебіс. Ікінҷі курстаң олимпиадада мында араласхан соонда, пастағы тур иртібіскенде, пісті Горный Алтайзар апарғаннар, анда нинҷе-де чыл араласхам. Сертификаттар андағ улуғ марығларда пирҷеңнер, паза дипломнар иң не артых история саркинаң алай паза иң не артых пас салғам ниме, культура саркинаң. Анда андағ сертификаттар. Істезіг тоғыстар минің хус омазына. Хакас литературазында хус омазы. Аймах пасха хустар, анаң дипломный тоғыс минің ағын хустар омазы. Чаратхам. Минің устағҷы Медведева Марина Алексеевна полча. Минің ам хус омазы халған, че парча культура саркинаң. Чонның киртінізінде хустарды кӧрчем. Материал кӧп, кӧп кізі культура саркинаң паза чонның киртінізін кӧрчелер. Обед соонаң пістің магистратурада паралар иртче, килчебіс, хаҷан маңнанчабыс, звонить полысчабыс, киліп поларбыс алай кил полбасчабыс. Паза олаңай піди олар піске заданиелер пирчелер. Заданиелерді піс ибде толдырчабыс. Аспирантуразар кірерзер бе, узарадызар ба, пу істезіг тоғыстарыңны апарарзар ба анаң андар? Кӧрінер. Тоғыс уғаа хынығ, анаң андар чарир аны істезерге. Ам тізезің, ол ӱгренҷілерін істезіг тоғыстарына тартча, Катановтың хығырығларында араластырча. Минің тоғызынҷы класс, анда ікі хызыҷахты мин тимнепчем. Пастағы ӱгренҷіге мин пиргем аттарны кӧр саларға. Ағаа ол тоғыс кӧңніне кірген, анаң ол позы теені, мин гимназиядағы кем хакас аттығ, амды чиит олғаннарның хакас аттарын аны істезем. Пір хысха мин тоғыс пиргем хустар, ідӧк хустар, че пасха хустар. Пір хусты турналарда аны прай кӧр саларға. Минің прай полған ағын хустар, анаң турна ла хус, андағ улуғ нимес чох пас салзын. Амды олар чахсы аралас, студентчілер, оларға ниик полар. Аралазарлар, прай ниме пілерлер, хорыхпастар, паза аудиторияда чоохтанарға пілерлер. Сағынчам, олғаннарға ол чахсы туза полар, кічігдең ала аны ӱгрет салза, улуғға олар тимде поларлар. Хайди тіпчелер, кізее хаҷан даа орай нимес ӱгренерге. Кӧзідібістің паза пір матыры Николай Тимофеевич Саражаков анзын чахсы киречілепче. Николай Тимофеевичке тузында ӱгредіг алып аларға оңдай чох полған. Че ол ӱгретчі тоғызында тоғынар сағызын пірдее тастабаан. Оңдай пол парғанда, частарына кӧрбин, ХГУ-зар ӱгренерге кірген. Ну, студент тузында ӱгренерге хынығ полған, мында ӱгретчілер чахсы ӱгретчілер, паза ӧӧн хайығ ӱгренерге тартчалар. Мин пеер ӱгренерге кірген кізі матап кӱстенгем ӱгренерге. Полған на занятиеге иртірібіске кӱстенгем. И меге хайди чахсы хынығ полған уғаа ӱгренерге. Позым ӱгретчі поларға тіп сағыныбысханда, ӱнетін пу методикаларны кӧп хығырғам, паза прай хакас литературазын хатап кӧп иде, нинҷе-нинҷе хати хығыр салғам. Ну, енді ол, мин пу хакас литературазын хынчатхан кізібін, и пасха даа тӱрк тіллерінең паза орыс литературазынаң кӧп хығырарға киліскен. Полған Катанов хығырығларында мин аралас турғам. Наука статьяларын паза пас сығарҷаң полғабыс. Пу наука устағҷыларынаң хада. Мында хайди ӱгреткеннер, идӧк кӱстеніп пасхабыс и ӱгренгем хайди аудитория алдында чоохтадарға. Прай студенттернең тиң иде. Ну, кӧңніме минің кірген. Ӱзінҷі курстаң сығара мин пастаам. Анда ол курсовой тоғыс пасханнаң пастап, ол ӱгреніп алғабыс хайди пазарға, хығырарға, и анаң сығара Катанов тоғыстарында, хығырығларында аралас пастаам. Минің наука устағҷым Наталья Николаевна Таскаракова полған, ол хакас литературазынаң пасхан полған мин. Анда, ну, Катанов хығырығларында аның устаанда мин ниме иткем. Институтты маңнаныстығ тоозып, ӱгретчі тоғызын национальнай гимназия-интернатта пастаан. Позының ӱгренҷілерін ол аймах оңдайларынаң тузаланып, істезіг тоғыстарынаң айғастырча. Аймах марығларда араластырча. Ӱс пала тимнепчем. Минің сигіс класстағы олғаннар, олар аймах пасха темалардаң, ол Катанов хығырығларында тимненчелер. Олар прайзы кӧңнері хоостыра талааннар, но чоохтаннар, хайди пас полбас. Мин оларға чоохтапчам, хорыхпаңар, мин мындазым, прай ниме идібістір. Минің ӱгренҷілерім араласчалар, или мин араласчам, ол минің тоғызым, ол минің позым ходох араласчатхан ит чӧй пілдірче. Анзы пасхазы чох. Но ӧӧнінде олғаннарны тартып аларға науказар алдыра. Хакас тілінең пасханнар, хайди пасылчатханын олар кӧдірзіннер, пістің нимені. И пістің хакас тілін пайытсыннар, и оларны кӧріп, прайзы кӱстенҷең полбастар ба, паза хайди. Николай Тимофеевич піліске тартылчатхан кізі, хада ӱгренген арғыстарынаң хада магистратуразар ӱгренерге кірібіскен. Тоғыс чолын наа ла пастапчатхан ӱгретчілер олғаннарны пос тіліне хынарға, аны аарлирға ӱгредіп, паза ағаа хоза істезіг тоғыстарын апарчатханнарын махтирға ла халча. Хазна институтын амды тоосханда, хайди даа мағаа сидіктер тіні пілдірбинче. Методика сарин мының амды мин ӱгреніп алғам, и аны тузаланчам, наа технологиялар, мин амды тоосхан кізіге хайди даа мағаа ол нимелерді тузаланарға, иртірерге уғаа хынығ пілдірче. Но олғаннарға даа идӧк чапсых пілдірчеткен ноғыс. Удур-тӧдір олғаннарнаң піс тіл алыс полчабыс. Пӧгіннер кӧп, аның ӱчӱн тоғынарға даа тоғынарға. Ӧӧнінде хакас тілін прайзы сабландырарға, ағаа хынзыннар, ӱгредерге кем хынча, прай хакас тіліне хындыр саларбыс, кӱстең кирек полза, кӱстең дее. Хакас филология кафедразының матыр ӱгретчілерінің сылтаанда тілібістің пайын тилідіп одырар чииттер саны хозылып ла одырча. Аннаңар чоныбыстың тілі, культуразы паза кибірлері мынаң мындар чуртир.